ตาลสวัสดีค่ะพร้อมจะไปลุยฐานต่างๆหรือยังเอาเลยเหรอเอาเลยขอทำใจก่อนได้ไหมเฮ้ยไม่ต้องไปได้แล้วไปเร็วๆน่ากลัวไหมเนี่ยไม่น่ากลัวสวัสดีครับสวัสดีค่ะน้ำตาลพี่จักรณาค่ะผมกิกนายครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตำนานแห่งทาซานทีวีสเปเชียลครับรายการที่จะนำเสนอเบื้องหลังภาพยนตร์แนวแอคชั่นผจญภัยที่คนทั่วโลกรอคอยครับและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไร่กุสุมารีสอร์ทสระบุรีค่ะที่นี่นะคะมีกิจกรรมกลางแจ้งสนุกมากมายนั่นก็คือฐานผจญภัยในรูปแบบต่างๆนั่นเองและด้านหลังของเรานี่เองค่ะคือฐานสะพานทาซานน้ำตาลอาจจะสงสัยอยู่นะครับว่าทาซานเนี่ยเป็นใครทำไมถึงต้องเอาชื่อเขาเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อฐานนี้อ้าวเขาไม่ใช่เจ้าป่าที่ถูกเลี้ยงดูมาโดยวานอนอะไรอย่างนี้เหรอคะใช่แล้วครับแล้วรู้ไหมว่าทาซานเนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นโดยเอสการ์ไลท์เบอร์โลเป็นนักเขียนชาวอเมริกันแล้วก็พบครั้งแรกในหนังสือในปีค.ศ. 1912 ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาสร้างเป็นหนังเป็นซีรีส์เป็นละครเวทีมากมายจนเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกและในปีนี้รู้ไหม The Legend of Tarzan ครับหนังเวอร์ชันล่าสุดที่อีกไม่กี่อึดใจเนี่ยจะได้ดูกันแล้วเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงต่อไปอะคะถ้าอยากดูนะเดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันเลยครับไปกันเลยค่ะ We will never survive. I have done all I can to protect my family. Today, I buried my wife. Now I fear for my child. You are Tarzan. You may not like who you were. You may have enemies there. But you need to go home. Your husband's wildness disturbs me. I need you to scream for me. Like a damsel. He's Tarzan. You're Jane. He'll come for you. There's 1,000 men down there, 20,000 more on the way. We don't stand a chance. A normal man can do the impossible to save the woman he loves. My husband is no normal man.พี่กิกนี่แค่เบาๆนะคะอะไรนะนี่แค่เบาๆใช่โอ้ยยังไงดีวะเนี่ยไอที่ดูตัวอย่างหนังไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอ้โหน่าลุ้นน่าติดตามมากๆเลยว่าทาซานเนี่ยจะตามไปช่วยเจนได้หรือเปล่าและในส่วนของนักแสดงเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตานักดูหนังทั้งนั้นเลยเนาะตาลรู้นะคะว่าพี่กิกถ่วงเวลาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราเดินไปฐานต่อไปกันดีกว่าไปน้ำตาลพี่ไม่หายสั่นเลยขอพักนะโอ้พักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงหน้าของตำนานแห่งทาซานทีวีสเปเชียลครับขอพักก่อนไหวปะเนี่ยไม่ไหวโอ้ตัวใหญ่ทำไมใจเล็กขนาดนี้ ท
อต้อนรับกลับเข้าสู่ตำนานแห่งทาซานทีวีสเปเชียลครับและด้านหลังของเรานะคะคือฐานสะพานท่อนซุงค่ะเป็นฐานที่หวาดเสียวมากยิ่งขึ้นพี่ว่านะก่อนที่เราจะเล่นเนี่ยเราไปทำความรู้จักกับนักแสดงนำแล้วก็ผู้กำกับของ The Legend of Tarzan กันก่อนดีกว่าได้เลยค่ะพี่กิ๊กเริ่มต้นด้วยทาซานคนล่าสุดของเราเลยดีกว่านั่นก็คืออเล็กซานเดอร์สกาสการ์นั่นเองเขาเป็นนักแสดงชาวสวีเดนค่ะที่ผู้กำกับเนี่ยนึกถึงแล้วก็อยากร่วมงานเป็นคนแรกเลยว้าวผลงานที่สร้างชื่อของเขานั่นคือซีรีส์ True Blood แต่ในส่วนของบทของเจนนะครับก็ได้นักแสดงมาโก้ล็อบบี้ครับเป็นนักแสดงชาวออสเตรเลียที่ไม่ได้มาแนวใสๆเหมือนการ์ตูนอย่างที่ทุกคนเคยรู้จักแต่เรื่องนี้มาด้วยความเข้มแข็งตรงไปตรงมาสำหรับผู้กำกับของเรานะคะก็คือเดวิดเยสนั่นเองค่ะเป็นผู้กำกับแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสุดท้ายน่าสนใจมากเลยอ่ะใช่ไหมถ้างั้นเราไปดูทีวีสเปเชียลกันเลยครับแหมเนียนนะคะเนียนไม่ได้เราต้องไปฐานต่อไปแล้วค่ะจริงเหรอจริงดูก่อนได้ปะไม่ได้ดูก่อนเถอะไม่ได้ตามI have done all I can to protect my family. We have been surrounded by predators. I fear we will never survive. The movie is such an interesting take on a very famous story. It's one of those adventure films that has action, that has a love story. They speak of the Legend of Tarzan. No man ever started with less. It's as exotic, as amazing as anywhere in the universe. You are Tarzan. In the beginning of the movie, John's been in London for almost a decade with Jane, his wife, and is now John Clayton, Lord Greystoke. And he's in a way almost afraid of who he was in the jungle. He had this fairly brutal life. And as a young girl, Jane goes through the jungle tracking this mysterious Tarzan. And Jane ultimately saved him. She's the one who brings him back into society. My name isn't Tarzan. It's John Clayton III. John is put in a position where he has to go back. He's being lured back by this dangerous man, Rom. And Rom is desperate to get his hands on Tarzan, so he captures Jane and takes her on this trek across the Congo. And Tarzan follows with his friend George. Keep your voice low. That them? You don't want to do that, George. Kill one and the rest won't stop until they've torn you to pieces. So how you want to play this thing? Their leader will come down and we'll fight. You gonna fight one of those? Oh, I wish. I have to fight the coons. He was my brother once. And now he'll consider me a deserter. Whatever happens, do not interfere. Understand? Mm-hmm. Christ almighty. That's a coot? You sure you don't want me to shoot him? Promise me. Lord Greystoke, let me explain the Africa situation. King Leopold controls the Congo. He's defaulting on his loans and needs a business partner to fill the gap. Consider the jobs we would create for the poor natives of the Congo. Prime Minister, allow me. You are Tarzan, Lord of the Apes, King of the Jungle. King Leopold's inviting you because you're a celebrity.
He wants to show you the schools and churches he built. You ooh and ah in front of the newspapers, and he's validated by Africa's favorite son. England pays his debts. We make money. Ham sandwich. Easy. My king's army is due in 6 days. All I've left to do is deliver Tarzan to Chief Bongo. I'm aware of his obsessive desire to kill your husband, but I've yet to discover the cause. What did Tarzan do? Killed his only son. Oh. And get ready, because that is nothing compared to what he will do to you. Lady Clayton's finished. A normal man can do the impossible to save the woman he loves. My husband is no normal man. โหอะไรเนี่ยพี่กิกแค่นี้ก็หน้ามืดแล้วเหรอทาซานเก่งกว่าพี่ตั้งเยอะ พี่ตาลพูดแบบนี้เลยเหรอตาไปเอาฐานที่น่ากลัวที่สุดของที่นี่มาเลยแน่ใจแน่ใจเดี๋ยวพี่โชว์เลยทาซานดิทาซานพูดแล้วนะได้ปะเดี๋ยวไปไหนพักก่อนเดี๋ยวพักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงหน้าของตำนานแห่งทาซานทีวีสเปเชียลครับคุณผู้ชมมีอยู่กับเรา2คนในรายการตำนานแห่งทาซานทีวีสเปเชียลค่ะและฐานที่คุณผู้ชมกำลังเห็นตอนนี้นะคะเป็นฐานที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยเป็นฐานที่เสียวที่สุดแล้วก็น่าหวาดกลัวที่สุดนั่นก็คือฐานกระรอกบินนั่นเองโหสูงมากเลยเนี่ยเราได้รู้จักนักแสดงนำแล้วก็ผู้กำกับของ The Legend of Tarzan ไปแล้วนะครับในส่วนของงาน Production Design เนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับใช่แล้วค่ะแล้วเรื่องนี้นะคะได้สจ๊วต เพล็กซ์นะคะมาเป็น Production Designer กับเรื่องนี้ด้วยเขาเนี่ยได้ออกแบบ Production ให้กับ Harry Potter ในหลายๆภาครวมถึงหนังดังอีกหลายๆเรื่องด้วยต่างเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องสมจริงมากแน่นอนแล้วนอกจากงาน Production ที่ดูสมจริงสมจังแล้วเนี่ยยังมีงานเทคนิคพิเศษที่น่าสนใจไม่แพ้กันอย่างสัตว์ในเรื่องเนี่ยจะใช้ CG แล้วก็เทคนิคพิเศษ Motion Capture สร้างขึ้นมาอย่างวานอนแล้วก็ฝูงวัวป่าที่เราเห็นในตัวอย่างหนังเนี่ยถือว่าเป็นฉากไฮไลท์ที่น่าจับตาดูโอ้น่าดูน่าสนใจมากเลยค่ะแต่ว่ากลับมาพูดเรื่องของเราต่อดีกว่าเรื่องอะไรอ่ะก็เรื่องนี้ค่ะพี่ขาฐานนี้เลยเป็นฐานที่น่ากลัวก็หวาดเสียวที่สุดมันจะเป็นการพิสูจน์ความกล้าของพี่นะว่าพี่เนี่ยจะแมนพอที่จะผ่านมันไปได้หรือเปล่าตอนนี้นะคะกลับไปดูทีวีสเปเชียลกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าพี่กิ๊กเขาจะกล้าแค่ไหนI was determined not to play the damsel in distress, and she's a really fiery character. A normal man can do the impossible to save the woman he loves. At the end of the day, you just want them to be together. My husband is no normal man. Most adaptations are about taming the beast. This is about releasing the beast. John! John! Set and action! We wanted it to feel like Africa, but with a little bit of a flourish and a little bit of heightened magic to it. We all have an idea of what Tarzan is and what the rainforest is. We scouted Gabon, and David was like a kid in a candy shop. He saw this landscape that he'd been trying to imagine in his mind's eye. Whether it was the Inselbergs, which are the granite outcrops that Tarzan jumps off, or the incredible waterfalls up in northern Gabon, this was the real deal. We see Tarzan in the jungle, we see his connection with the animals and his need to fight animals.
Stop running on old fools. Change the bone structure. Do you swing on things inside, like when you go upstairs? Oh, I never take the stairs. I usually take the curtains. I need you to scream for me. Like a damsel. No matter. He's Tarzan. You're Jane. We'll come for him. Where you going? Get some friends. Move! Fall back! Bring her! Get to the back! Your husband's wildness disturbs me more than I can easily express. It's a different take on Tarzan, but it still has that love story, the action, and the adventure. How are we supposed to catch a train going 40 miles an hour? Gravity. There will be swinging from trees. There are giant gorillas. There are herds of wildebeests. It's going to be a visual feast for people to come and see. I've never seen anything like it before. I'm really blown away by it. Chase the memory of it still, of every cheer. Chided by the silence of the hush sublime, blind to the purpose of the brute divine. But you and mine, staring in her blackness at some distant star. The thrill of knowing how alone we are, unknown we are. To the world and to the both of us, I confess the longing I was dreaming of. Some better love, but there's no better love. That beckons above me, there's no better love. Whatever is love me, there's no better love. Darling, feel better love. 'Cause there's no better love. That's laid beside me, there's no better love. That justifies me, there's no better love. So darling, feel better love. Feel better love. เป็นยังไงบ้างคะพี่กิกหลังจากผ่านด่านที่น่ากลัวที่สุดมาได้ เฉยๆนี่คราวนี้เชื่อยังแหละว่าพี่เองอ่ะก็เป็นทาร์ซานให้น้องน้ำตาลได้เหมือนกัน ฮะ ก็เป็นผู้ชายธรรมดาที่สามารถปกป้องผู้หญิงที่เรารักได้ไง โอ้โห เมื่อกี้เห็นเหงื่อแตกเหงื่อท่วมจะอ้วก นัดคราวหน้าที่ไหนว่ามาเลย ไปดูหนัง
ดูหนัง ถ้าดูหนังต้องเรื่องนี้เลย The Legend of Tarzan เพราะว่านอกจากจะฉายด้วยระบบธรรมดาเนี่ยเรื่องนี้ยังฉายด้วย 3D IMAX 3D 4DX และล่าสุดนะมีการฉายระบบ MX 4D ด้วยวันนี้นะคะเรา2คนนะคะต้องขอบคุณไร่กุสุมารีสอร์ทที่สระบุรีนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้น้ำตาลเนี่ยได้มาพิสูจน์ความกล้าของพี่กิจค่ะงั้นเรา2คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะไปเลี้ยงด้วยนะหนังอ่ะไปเลยเอาป๊อปคอร์นด้วยนะThe jungle consumes everything. It preys on the old, the sick, the wounded. It preys on the weak, but never the strong. He is no normal man. He was thought to be an evil spirit, a ghost in the trees. No man ever started with less. He's Tarzan. You're Jane. He'll come for you.